Oke bos, Teza Rarifiansyah 9 Jobs. Saya akan memberikan resep ingredients khusus bagi Anda yang flu ringan lah, seperti batuk, pilek. Oke, watch. Perhatikan. Kita ke pasar beli jahe merah. Jahe merah. Oke. Lalu kita beli juga kunyit hitam. Sekali lagi, ke pasar beli jahe merah dan kunyit hitam. Kalau ada lagi, beli biji angka. Biji angka itu yang hitam kecil-kecil, itu bagus juga. Setelah itu kita bersihkan dengan air bersih, kita bilas, kita tumbuk sampai lumayan halus. Baru kita kasih lemon, jeruk lemon, lemon lime. Lalu kita kasih air panas yang mendidih. Baru kita kasih gula aren. Jadi semuanya serba original, alami. Oke? Ya, siap kita sajikan. Oke. Resep alami dari Teza Rarifiansyah untuk batuk pilek ringan. Semoga lekas sembuh. Teza Rarifiansyah 9 Jobs.